Halo, selamat datang di Ilawa Channel. Kali ini kita akan berbagi video tentang cara memasang konektor FO di kabel fiber optik. Pertama, kita siapkan dulu peralatannya: kabel FO, fast konektor, alkohol, tang, fiber clever, dan juga tang stripper. Pertama, kita kupas dulu kabel FO nya, kita pisahkan dengan kawat penguatnya, kita potong kawatnya. Lalu kita siapkan fast konektornya. Kali ini kita menggunakan model buaya. Kita kupas kabel FO nya, maka akan muncul serabut atau kabel fiber optiknya. Kita kupas dengan stripper, lalu kita bersihkan menggunakan alkohol atau juga bisa dengan minyak kayu putih. Setelah kita bersihkan, kita potong menggunakan fiber clever. Lalu kita pasangkan ke fast konektornya pelan-pelan, karena kalau kurang teliti bisa patah. Kalau sudah pas, kita kancing dan juga kita kunci dengan pengunci FO nya. Oke, cukup mudah, semoga bermanfaat.